بسم الله الرحمن الرحيم. 621-нчи гьадис. Оьзюню адам оьр гёрюп, оьктем болуп юрюмекни ахыры не бола? وعن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال: قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп, Саламат айтды, оьзюгер Аллагь рази болсун. لا يزال الرجل يذهب بنفسه حتى يكتب في الجبارين. Бир адам оьзю оьзюню оьр гёре туруп юрюсе деп айта, ахырда Аллагьу Тааланы янында язылар, оьзлени оьр тутуп, уллу гёрюп юрюген адамлар деп язылар дей. فيصيبه ما أصابهم, шо язылагъан даражагъа ерли эс тапмай, шолай юрюп турса, шолагъа болгъан, шолагъа тийген балагьлар шо адамгъа да тияр деп айта. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Биз билмейбиз, Аллагь бизге къачан язып къоя. О саялы биз тез заманында тавба этсек, бизге яхшы. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шо оьктем тутгъанлагъа ошап, шолагъа болагъан затлар болуп алмакъдан да Аллагь бизин сакъласын, я Аллагь. Шу гьадис англатды, ким къайсы къавумгъа ошап айланса, шоланы арасында язылажакъ ва шолагъа тийген азап да тиежек. Бу гьадис асил къылыкъланы бёлюгюнде гелмекни себеби, ай, шу оьктемлик этмек яман хасият, асил къылыкъ оьзюню инсан тёмен тутмакъда. Кёп геренлер гьажгъа барма да къыйын тюгюл, акъчасы болса адамны. Амма къыйын асил къылыкълы болмагъа. Юреклени ачма тарыкъ къылыкълар булан, амма сёзлер булан, оьзюню оьктем тутмакъ булан юреклер ачылмайдыр.